шун муха ду те вай, хьал муха дуй те вай. Сингаттам боцуш Ӏай те вай, АллахӀ дика Ӏойтийла вай ша дерриг шайн къинхетамца. Махкахой, хӀара кхайкхам къаьсттина, хӀокху Европехь, Турцехь, кхиболу махкашкахь дӀатарбелла болу вай нохчий къоман бу хӀара кхайкхам. ТӀаккха тӀебогӀуш болчу 7-чу октябрехь хӀокху шарахь Балерин фонд боху, Балерин боху гулам бу вай. ТӀаккха оцу гуламан аьлла вовшахтоьхна оргкомитет ю вай, кечаман тоба а волу цунах. ТӀаккха оцу оргкомитетехь дакъалоцур долуш 25 стаг ву. И 25 стаг цхьацца пачхьалкхашкахь билгалбина векалш бу тхан уьш. ТӀаккха махкахой, дехар ду массаьрга оцу гуламе дахкар, дакъалацар дуй. ТӀаккха валлахӀи, тахана хӀоранна коьрта цӀа вайна хӀокху вай арабаьккхина болуш болу некъан. Шуьга массаьрга уьш накъосталла ма ду, хьекъаллица, деналлица, массо а агӀор, дехар ду, аьтто болуш вай цига ву ца вогӀуш ца Ӏара. ВаллахӀи, юха чӀагӀо йо ас, оцу гуламахь и цхьа беркате АллахӀа вай цхьа хаза чекхбалийтахь вай бохучу агӀор, иштта хир ду аьлла вай хетарш ду Дала мукъалахь дуй. И беркат Дала мукъалахь хӀора доьзале, хӀора хӀусаме кхачийта иштта нияташ ду вай Дала мукъалахь дуй. ТӀаккха и гулам цхьана стагана я цхьана тобанна, цхьана нахана беш гулам бац и. И гулам вай массо а къоман аьлла беркатана иштта вовшахкхеташ бу, цига кхеташ бу вай йижарий Дала мукъалахь дуй. ТӀаккха цига массо а вай къам деза а деза, вай паччахь хила а лууш, хӀинццалц вай накъостий хьабаьхкина болу цхьацца кхечу къоман нахе бу цига кхайкхийна дуй, тӀаккха вай агӀор аьлча, цхьацца тобанашца, цхьацца партеш эхь ду-кх вай. Иштта болу вай нохчий, вай бовза а болуш, вай беза а безаш болу уьш хир бу цига кхайкхийна дуй. ТӀаккха цига хӀора а, цига веана волу вай накъост шена хетарг ала аьтто болуш, йиш йолуш хир ву Дала мукъалахь дуй. ТӀаккха цигахь шена хетарг аьллачул тӀаьхьа цунна и лаам, тӀаккха Дала мукъалахь, тидам боцуш буьтур бац вай дуй. ТӀаккха хӀара лелош долуш хӀокху хӀуманна делахь, хӀара ма леладахьара иштта дуй. ХӀара лелийча вайн йохкам болуш дац кхара аьлла, иштта шен гуш долу хӀума делахь, и ала йиш йолуш хир ву цига. ТӀаккха делахь хӀара аша дича вайн цхьа беркат хир дара вай лелош долуш хӀуманна аьлла, иштта цхьа хьекъаллица, кхетамца вай дуй ма хаьий, вай Дала мукъалахь нохчийн къоман хьекъал, кхетам болуш, собар долуш дуй. ТӀаккха иштта цхьа дикаш бахьана дош ала лууш велахь дуй, цуьнга и дош алийта, юха цо аьлла долуш хӀуманна и тидаме лаца Дала мукъалахь, иза вай агӀо йолуш хир ю цигахь дуй. ТӀаккха цигахь вай хӀокху Европехь бехаш болу къаной хир бу цигахь, тӀаккха вай хӀокху пачхьалкхехь хьалха болу куьйгалхой хир бу цигахь дуй. ТӀаккха цаьрга шу шен луъург ала, хатта, шаьш ца кхеташ долу хӀума дуй, оцу багахь дистхила йиш йолуш хир ду шу, иншааллахӀ, дуй. Иштта, вежарий, хӀара вай лелош долу хӀара хьал шуна довзуьйтур дахь дуй, иштта вовшахкхетта тхо Дала мукъалахь дуй. ВаллахӀи, боху вай, цигахь хир болу и дика болх, и гулам бахьана долуш, и хӀора хӀусаме кхачор хилар вай, и нияташ ду шуна вай Дала мукъалахь дуй. Иштта хьал ду, махкахой дуй, тӀаккха масане цхьа нийса долуш сан дагара дош даьллехь, цхьа ала ца лара, дехар до ас шуьга дуй, цхьа къамелаш деш, чӀогӀа цхьа лелаш. Тхайна ца хилар дуй, дош галдаьлла хила там бу сан дуй, делахь Дала мукъалахь шу дикане кхойкху ас, иншааллахӀ, дуй. ТӀаккха хӀинца сан куьг аьтту агӀор хиъна аш и висийта ву, Дала мукъалахь висийта, дош ду-кх вай Дала мукъалахь дуй. Висийта, висийта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала шен дуьхьа дуьйла Делан долчу агӀор дерригера а гӀуллакх. ХӀара, иза ма-аллара, оха динчу къамелан дуьхьа коьрта-коьрта вай эли, тӀаккха со тахана Австрия къоман куьйгалхо, совет куьйгалхо ву шу, тӀаккха Совет Европе декъашхо ву, сийсара оха вовшахкхетта Совет Европе декъашхо дуьхьа кхайкхам бина, оме. ТӀаккха иза Иза интернет чохь кегийчарна дика хаамаш дӀадохуьйтуш, тхан фифер чу тесна ду и къамел дона. ТӀаккха вай долчу декъехь дона, кху Австрехь болу хӀокху къайгӀа нах, шайн къоман сагатдеш болу нах, хӀара гӀуллакх къобалдеш ду. ТӀаккха тхайша долчу декъана чӀогӀа дехар ду нохчийн къоме, хьо арахь болу. Арахь нохчийн къоме дона, мало ца еш, октябрь баттахь вовшахкхетар долуш дона, дахкар, цу дакъалацар, хӀокхунна ма-аллара дона, нагахь санна массанхьа волу, хӀара цхьа бахьанаш ма хуьлу, цу даим дуьйцуш лелош дерш, хӀара дац хӀара. Тхо дона реза хир дара бохуш. Ша хӀуманна реза волуш волу, хӀума дийцийла деза. Стаг чу а хиъна, хӀорш хьакхале со реза вац бохуш чохь Ӏарх. Майдане даккха ма дийла цӀе хӀума. Вай барт хӀунда ца хуьлуьйтуш бу, стенна реза доцуш ду вай? Цхьана хьенехан оха вана ца бохуш. Вай цхьа а лакхара а, лахара а вац. Вай массо а жоьпа лу тахана шен къомана. Цундела чӀогӀа дехар ду, иза октябрь баттахь дона, мало ца еш, дахкар. Шу даьхкаш дона, дезаш хьешийн тӀелоцур ду, ца догӀахь дона, тхуна дукха а дезаш, тхан накъостий ду, тхан вежарий ду шу, тхуна цунах вас хир ю. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала шен дуьхьа ду вай лело. ХӀорш дийца дукха ду хӀорш, тӀаккха хӀара къамелаш совдаьлча, баш лаца ду нах, цундела вай хӀара гӀуллакх къобалдеш дуй хаийтуш, тхайн ойла, тхан цунна догӀуна сагаттар дӀахоуьйтуш дисхур ду тхо. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. ХӀинца куьйга аьрру хенахь Зевадин ву вай, вай дукха везаш вай ваша, Зевадин гуш ду вай Дала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Махкой, шуьга иштта юккъера аптис, виситас ала мела дуьхьал кхин, ала кхара маца дита, вада иштта дуьхьал, иштта дехар ду шуьга. Цу гуламе шу дахкар 7 октябрехь дуьхьал, массаьрга а дуьхьал, дехьа болчаьрга, сехьа болчаьрга а дуьхьал. Цигахь дӀадаьхкича дуьхьал, паргӀат дистхила йиш хир ю шу дуьхьал, шайн хетарг ала йиш хир ю тӀаккха. Ла а дугӀу ду, жоп а лур ду, дехьа-сехьа хьабаьхкина хьеший а хир бу цигахь дуьхьал. Шуьга дехар ду массаьрга а дуьхьал, цу 7 октябрехь дуьхьал, шу дахкар цу гуламе дуьхьал, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай дуьхьал, Дала дуьхьал, маьрша дуьхьал, вай махка дуьхьал цкъа кхачадойла вай. Аллаху акбар. ХӀинца Зевадин веана? Со веана. ХӀинца дош ду, я, хӀинца дош ду, хӀинца бистхила. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Тахана хӀокху вай лаьтташ долу хьолаца, хӀокху дуьнен тӀехь тахана Украинехь лаьтташ долу хьолаца вайна Дала елла бела вай цхьа меттиг бу аьлла хеташ ву со. ТӀаккха оцу Россица долу хӀума долу дуьненна уьш муха бу, уьш муьлш бу, хьан бойзан а бойла уьш, ткъа тахана вай хӀора ша-ша ваьлла вай Ӏарх, цхьа пайда хир бац цунах, вайна вешна хир бац дуьненна гергахь. ТӀаккха цундела вайн цхьа меттиг баьлла хилча, сан дегӀа ду аса, сайх а лаьа со хӀара, цхьа а парти представлять еш вац со, массо а тахана хӀокху маьрша, хӀокху маршонан вай, хӀокху къоман вай пачхьалкхах сагатдеш мел волчун декъахь ву со. Цундела вайн хӀара меттиг баьлла хилча, хӀора а ша цига ала, со хӀокхара варий, со хӀокху партехь вуй, хӀара сан гулам буй, сан гулам баций ца бохуш, валлахӀи, Делан шен дуьхьа ас, сайн юха тӀаккха боху ас, хӀокхунах цхьа пайда хир бацара теша, хӀокхунах вай цхьа барт а хир, вай цхьа берт а даьхкина. Барт болчигахь бен Дала, берт тӀехь хилча бен толам луш бац, берт тӀехь хилча бен цунах пайда хуьлуш бац. Вай иштта къаста а къаьстина, ша-ша велла вай Ӏах. Вай юха тӀаккха иштта Ӏийр ду вай цхьа кхечу наха, вай шайн луъург вай тӀехь леладеш. Цундела вай хӀуманна вай дай хилла, вай хӀуманна дай дуй хаа а хаийта, вай цхьа бахьанаш дан лууш делахь, хӀора а тахана, хӀокху маьршонна, хӀокху вай къоманна сагатдеш верг, цу меттехь шен дерг ала, цу меттехь цхьа барт баккха, цхьа хӀуманна тӀедахка, и меттиг баьлла хилча, и площадка эр ду-кх, оцу площадкехь дистар хилла вай цхьа хӀуманна тӀедахка, дегӀар ду-кх сан, хӀоранна а массаьрга а хӀуманна Дала догӀуш волчу. АллахӀ барт бойла вай, Дала бертахь вай мехкан дай долуш, маьрша пачхьалкхехь дахар вайла, барт бойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. ХӀинца аьллачуьнца ши кхо дош тӀетухур дара сан къамел дерзош дуй, Висит, хьуна, Зиявдин, хьуна, Якъуб, шуна АллахӀ диканца бекхам бойла, جزاكم الله خير, кхуза дахкарна, дистхиларна дуй. Ах, сайгара цхьа ши, цхьа дешнаш тӀетухур дара аса, махкахой дуй. ХӀинца тахана оха Европехь дехаш ду вай. ТӀаккха вайна гуш ду хӀокху дуьнен тӀехь хуьлуш болу хиламаш дуй. ТӀаккха хӀокху хиламаш юкъахь, хӀокху Якъуба ма-аллара, оцу Украинехь болуш болу тӀамна, цунна баккхий хуьлуш хиламаш бу вай хуьлуш. ТӀаккха оцу юкъахь вай цхьа барт хилча дуй, вай цхьа зе-зулам доцуш дуй, тӀаккха вай адам лаза ца дойтуш а, вай цхьа иштта беркате чекхдовлур дац а те, вай дайша сатийсина, вай пачхьалкхана пайде долуш, бахар ю шуна, вай лелош дерг махкахой дуй. ТӀаккха цига дахкар со везачаьрга, со ца везачаьрга дехар ду аса юха. ТӀаккха со ца везаш дерш цига баьхча гуттар а хаза хетар ду суна, Дала мукъ лахь дуй. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. السلام عليكم ورحمة الله.